Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie pō i roto i teie faʻanahoraʻa mātuturaʻa manaʻo tūʻati, teie te iʻoa i tāpeʻahia mai nō te mātuturaʻa manaʻo nā tātou, hōʻē noa tumu parau tā tātou e tuatāpapa mai, te parau iho ā ia o tō tātou mau metua paʻari, te mau matahiapo, mea nāhea te faʻanahoraʻa, tei hea tō rātou vairaʻa, e aha tō rātou parau, hou rā tātou ʻa fāriʻi mai ai i te mau tumu parau, e hiʻo mai tātou nā mua roa i tā tātou parau ai, tuatāpaparaʻa teie nō roto mai i te pū nūmera ISPF a te hau fenua nei. Manutahi, ʻia ora na. ʻIa ora na Julia, nō ia ʻoutou atoʻa ra e mātaʻitaʻi mai nei tā tātou nei mātuturaʻa manaʻo, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi. E mai tā ʻoutou e ʻite mai ra i niʻa i teie nei parau ai, matahiti 2027, tae atu i te matahiti 2030, e tātaʻi piti te nūmera o te mau matahiapo i Pōrīnetia nei, e maraʻa atoʻa ra te faito nūmera o te feiā ʻāpī. Te piti o tā tātou parau ai, tē haʻapāpū mai ra e maraʻa ʻāpiti noa te nūmera o te mau vahine e te mau tāne. E teie nūmera hopeʻa nā tātou i roto i nā taʻamotu e pae, hou aʻe ia Pōrīnetia, teie mai te tuharaʻa o te mau matahiapo, mai te 60 e hau atu te matahiti, tē ʻite mai ra tātou i Tuhaʻa Pae mā tei niʻa te faito 14 i niʻa i te hānere, e i Tuamotu Maʻareva mā tei raro te faito 10 i niʻa i te hānere. E nō teie mātuturaʻa manaʻo i teie pō, e maha manihini o tā mātou i tītau roa atu nō te ʻāmui mai i roto i teie faʻanahoraʻa. Haʻamata mai au nā niʻa i tōʻu nei pae ʻatau, ʻo Chantal Minari Galenon Taupua, faʻatere hau teie e tiʻaʻau nei te autaeaʻeraʻa e te oraraʻa ʻutuāfare. I mua noa atu iāna ʻo Cathy Puchon, mono tāvana mātāmua teie nō Punaʻauia, e nāna atoʻa ra e haʻapaʻo ra i te tuhaʻa tōtiare, ʻoia te mau matahiapo. Māuruuru maitaʻi tō ʻōrua tāpaparaʻa mai. ʻUa ʻāmui atoʻa mai ʻo Titaina Tunutu Contios, e raʻatira teie nō te mau pū tōtiare, e te reira i te mau pae taiʻarapu mā, e tā tātou manihini hopeʻa ʻo Nicolas Pere, mātauhia ʻoia i niʻa i te tahua natirara, e taʻata atoʻa ra teie ʻo tei faʻaruʻe i tāna ʻohipa nō te ʻatuʻaturaʻa i tōna nā metua paʻari. Terā iho mā, e mai te peu noa atu iho mā, tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa, nehenehe tā ʻoutou e tuʻu mai tā ʻoutou mau uiraʻa i niʻa i te tahua natirara Facebook a Tino TV, nā Rarahau Maha'a Chiong te reira tuhaʻa e haʻapaʻo mai. Rarahau, ʻia ora na paʻi i te fārereiraʻa i teie pō. ʻIa ora na Juliano, ʻia ora na Heimano, tā tātou mau manihini ʻoutou tē hiʻo mai nei i teie faʻanahoraʻa nā tātou nō teie pō, mai tāʻu e faʻahiti iho nei Juliano, mai te peu tē vai ra te tahi mau manaʻo reira, te tahi mau uiraʻa, ʻa tuʻu mai i niʻa i tā tātou ʻāpī Facebook a Tino TV i roto i te roaraʻa o teie mātuturaʻa manaʻo. Māuruuru maitaʻi Rarahau Maha'a Chiong nō teie mau haʻapāpūraʻa nō te ʻiriti tā tātou mātuturaʻa manaʻo. Hiʻo mai tātou nā mua roa te parau nō te mau pū e fāriʻi ra i te mau matahiapo i Pōrīnetia nei. E pū o tā mātou, hōʻē pū tā mātou i haere roa atu e tāviri mai, ʻoia hoʻi, te pū Fare Ora e vai ra i Pīraʻe, mea nāhea te tereraʻa ʻohipa i roto i te pū, e hia rahiraʻa matahiapo tāna e fāriʻi ra, tumu parau teie tātarahia mai nō tātou i teie pō, e Rarahau Maha'a Chiong. Mai te 56 tae atu i te 90, teie te faito matahiti o te mau matahiapo e fāriʻihia nei i te pū Fare Ora i Pīraʻe, arataʻihia e Nancy Tehiʻotaʻata, turuhia e te pū DSFE. I ʻō nei 15 noa taʻata tā teie pū e fāriʻi, e nō te teiaha o te maʻi o te mau matahiapo, ʻua tihepu mai ʻo Nancy e maha rave ʻohipa, tītauhia e faʻaʻohu i te ao e te pō, terā rā, i au i te reo a Nancy, ʻaita e navaʻi ra te mau rāveʻa nō te tauturu i teie mau matahiapo. Te mau tauturu, nō te pae ia, nō te faʻanaʻanataʻeraʻa ia rātou, tē parauhia mai ra e faʻaoriori ia rātou, terā rā, tē vai ra te mau matahiapo e tē nehenehe tāʻu e faʻahaere atu i rāpae, nō terā mea ʻia haere anaʻe tātou nā rāpae, e faufaʻa mātou e nāhea taui anaʻe ia rātou, e hia mātou e haere ai. Taʻa noa atu te mau rāveʻa tauturu, tē tītau atoʻa nei ʻo Nancy ʻia haʻapūaihia te mau rāveʻa nō te hiʻopoʻaraʻa, ʻia haʻameitaʻi-atoʻa-hia te pae nō te tihepuraʻa i te mau rave ʻohipa. Tē vai ra te mau rave ʻohipa, tē tae mai nei iā mātou, e ʻaita te rāveʻa te ʻite i roto i teie nei tōroʻa, e tē ani atoʻa ra vau ʻia haʻamaitaʻi mai teie pae atoʻa. I roto i teie pū e mea fānaʻo roa teie mau matahiapo, inaha e mea atuatu maitaʻihia rātou. ʻAita mea roa atu ia. ʻŌ nei tāmā noa mātou nei. Vai au ʻore e fō tāmā. I roto ia rātou pūai mai, e mea atuatu mai te ora rātou ia mātou, pa mau feiā maʻi mai, mea atuatu mai te ora rātou ia mātou. Te uiraʻa i teie mahana, nā vai teie hopoiʻa, tei hea atu ra te taʻamuraʻa metua tamariʻi e te ʻōpū fētiʻi, tei pāpū i roto i teie pū, hōʻē pae o teie mau matahiapo tei roto i te ʻoaʻoa, inaha tē fārerei ra rātou i te tahi taime i tō rātou mau fētiʻi, ʻāreʻa nō te tahi pae mai te taime iho ā rā ʻa tae mai ai i ʻō nei, moʻe roa hia tō rātou parau, ʻaita hōʻē taʻata e haere faʻahou mai e hiʻo ia rātou. Terā te uiraʻa mātāmua e haere ia i tō tātou faʻaterehau, Minariʻi Garneau, faʻaterehau ʻia ora na, tē ʻite mai ra tāua i teie mau hōhoʻa, hōʻē teie o te mau pū e fāriʻi ra i te mau matahiapo i ʻō nei i Tahiti nei, tē ʻite ra tātou i te mau fifi e fārereihia ra e rātou. E aha tē vai ra nei te tahi mau rāveʻa nō te haʻamaitaʻi i teie mau pū? E māuruuru maitaʻi ia ʻoutou e hiʻo mai nei ia mātou, fāriʻi mai te hei nō te here, nō te aroha, nō teie pō. ʻAita e hiʻo mai, e hiʻo mai tātou i teie hōhoʻa, tāʻu hinaʻaro e te parau mātāmua, tāʻu hinaʻaro haʻamāuruuru maitaʻi teie mau taʻata tei ʻōpua e tauturu teie mau matahiapo. ʻUa ʻite vau teie huru ʻohipa, e ʻohipa toiaha roa. Nō te reira, māuruuru maitaʻi nō tō rātou raveraʻa i teie ʻohipa. Nō te pae o te mau fifi, ʻaita vau i ʻite ra te fifi nā mua i roto teie hōhoʻa mātāmua. Nō te mea, tē ʻite nei vau, tē faʻaroʻo atu ra vau teie matahiapo parauparauraʻa ʻōna, faʻaʻite mai nei ʻōna, ʻua ʻoaʻoa ʻōna nō te mea, ʻua mea maitaʻi te faʻanahoraʻa i roto. Mea maitaʻi te fāriʻiraʻa, hōroʻahia te māʻa, e te tauturu-atoʻa-hia ra ʻōna, te ʻatuʻatu-atoʻa-hia ra ʻōna, nō te mea tē ʻite ra vau e maʻi atoʻa tōna. ʻIa ʻite mai tātou, ʻia paʻari nei hōʻē taʻata tē vai ra hoʻi mea rahi roa te fifi, nō te mea e fifi ea hoʻi ia, nō te mea tē ʻite ra tātou, mea rahi roa te matahiapo i te nehenehe e haere i roto teie fare ora. E nō te reira, tōʻu manaʻo teie mahana, ʻia ʻāmui pauroa tātou nō teie tumu parau. Nō te mea, tē ʻite ra tātou, e faʻaroʻo tātou tē ʻuʻana noa atu ra te mau feiā paʻari. E nō te reira teie mahana, ʻua ʻite tātou e 36 500 taʻata paʻari teie mahana. E nō te reira, ʻia feruri ʻāmui tātou nō teie tumu parau. Faʻaterehau, tē nā ʻō ra paʻi Nancy i roto i teie hōhoʻa tā tāua i ʻite mai ra, ʻaita paʻi e navaʻi ra te hiʻopoʻaraʻa, mai roto mai i te pū tōtiare, haere hiʻopoʻa ia rātou te oraraʻa o te mau matahiapo, e nā reira atoʻa hoʻi, i teie mau rave ʻohipa i tihepuhia ra, tē vai ra ʻaita paʻi e tāpeʻa, ʻia ʻite rātou te teiaha o te ʻohipa e faʻaruʻe. Te auraʻa, ʻia faʻaineine maitaʻihia paʻi te mau rave ʻohipa. E, te taʻatura, ʻia ʻite mai tātou nō teie pū, nā te ARAS e rave teie huru ʻohipa haere tītorotoro, e ʻere nā DSFE, ʻia pāpū maitaʻi tātou teie pō, ē? Nō te mea tē vai ra terā tuhaʻa ʻohipa, e ʻia ʻite mai tātou atoʻa, nō teie mau taʻata e turu nei, e haʻapaʻo nei, e aupuru nei teie mau taʻata, mau taʻata paʻari, e tē ʻōpua ra vau e faʻatupu te tahi haʻapiʻiraʻa nō rātou. Te mea haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻite hoʻi vau nō te mea terā hoʻi te aniraʻa, ʻia te pū o te tōtiare DSFE, e tauturuhia tā rātou i roto teie matahiti, e teie mau matahiti haere mai nei, tē vai ra te pae o te haʻapiʻiraʻa nō rātou. Terā, i teie taime, tē fāriu nei au i niʻa iho ia tāua e tāvana, tāvana, e tē ʻite nei au ē, ʻua ʻite tāua teie hōhoʻa, e i Punaʻauia, nō te mea tei roto ʻoe i te ʻoire nō Punaʻauia, tē vai ānei teie mau huru fifi, e hia rahiraʻa pū e fāriʻi nei te mau matahiapo, e mea nāhea te faʻanahoraʻa? E, nā mua roa, māuruuru maitaʻi, te fāriʻiraʻa mai ia mātou i teie ʻāruʻi, e māuruuru atoʻa te mau parau matahiapo atoʻa nō Pōrīnetia. E, i Punaʻauia, ʻua nūmerahia e hitu, e hitu pū fāriʻi i te mau parau matahiapo. ʻUa rau te mau pū e fāriʻi nei teie mau parau matahiapo, e nā niʻa te iʻoa o tāvana e tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e ʻua tītauhia mātou e haere fārerei teie mau parau matahiapo i roto teie mau parau pū, hōʻē ā fārereiraʻa i te matahiti. Nō te aha? Nō te mea, tē nā ʻō ra mātou, mātou te mau mero i māʻitihia i te nūnaʻa, haere fārerei tō tātou mau parau metua i roto teie mau parau pū. E te piti, niʻa te iʻoa o tāvana, mai te peu e fifi noa atu, e tupu mai i roto i teie mau parau pū o tāvana. Nō tāvana pārururaʻa, mai te peu ē ʻaita te nohoraʻa i maitaʻi, tāvana te mātāmua, te taʻata mātāmua e faʻatuha, e te reira. Kāti, tē ʻāpeʻe-atoʻa-hia ra ʻoutou e te hau fenua, teie mahana, roto teie tāpura ʻohipa? Roto teie mau parau pū, ʻaore roa. ʻAore roa, nō te mea teie mau parau pū fāriʻi ra te mau parau matahiapo, e mau parau pū parauhia e privé, nā te mau, ʻere nā te hau. Te reira. E ʻaita roa atu mātou i, tā mātou, tā te ʻoire e haere mai nō te tautururaʻa, mai te peu ē, e piʻi mai teie mau parau pū, tāvana mā, haere mai na, tē vai ra te tahi fifi, tē vai ra te tahi fifi, e haere mai mātou, e haere mai mātou, nō te faʻaroʻo ra vau teie mea, teie vahine, te parauraʻa e faʻaʻanaʻanatae riʻi teie mau parau matahiapo, faʻahaerehare riʻi ia rātou i rāpae, e terā te tuhaʻa a te ʻoire, e ʻua rau te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa i te matahiapo nō Punaʻauia, e faʻaʻite atu ia ʻoutou ē, ʻaita teie mau parau mea faʻaʻanaʻanataeraʻa i hope, e rā atu e mau parau matahiapo tē haere mai ra e tāpaʻo tō rātou mau iʻoa. Terā tā mātou faʻanahoraʻa i roto te ʻoire nō Punaʻauia. Titeina, ʻo ʻoe, nā ʻoe e haʻapaʻo ra, e raʻatira ra i te mau pū tōtiare e vai ra i Taiʻarapu mā, i ʻō i Taiʻarapu mā, e hia rahiraʻa pū e fāriʻi ra i te mau matahiapo, tāʻu rā e ui ra ia tāua i teie pō nei, ʻaita ānei e mau fifi e ʻitehia ra i roto i teie mau pū? E nā mua roa, ʻia ora na tō tāua nūnaʻa, e māuruuru ia Tino TV nō te tītauraʻa, e te tumu parau atoʻa. E hōʻē noa tā tātou pū tōtiare i Taiʻarapu, tāʻu ia e pauti nei. E te mau pū rā e fāriʻi ra te mau metua paʻari, te mau ruhiruhia, tei roto i te nūmera 10, 15. E mea taʻa ʻē tē vai ra te mau ʻutuāfare fāriʻi. Nehenehe rātou e fāriʻi e toru ānei metua paʻari. E ʻia hau atu te toru metua paʻari, e parauhia te mau unité de vie. Nehenehe ʻia haere mai te 4, haere atu 10 ānei metua paʻari tei fāriʻihia i roto. E mai tā Nancy i faʻaʻite iho nei i roto tā tātou hōhoʻa, e tē hinaʻaro ra ʻōna e te hepu te tahi mau rauti ānei. Pāpū. E pāpū nō te parau o te mau, o te ruhiruhia, nō te mea mea taʻa ʻē tōna raveraʻa, ʻo tā Tīpere tei ʻō nei, rōpū ia tātou, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna mea nāfea te faʻanahoraʻa o te taʻata paʻari, ʻia rūʻau nei. E parau hoʻi ia nō tōna ea, e topatopa riʻi, paruparu riʻi, e te fifi tā mātāmua tā mātou fārerei, ʻaita e navaʻi te mau pārahiraʻa, roto te mau pū. E tē vai ra, tē vai ra, tē vai ra e ʻore nā te hau, mau privé. E noa atu rā, ʻaita e navaʻi te pārahiraʻa. Tē navaʻi ra e te mau hiʻopoʻaraʻa i roto i teie mau pū, parau mau, e tuʻuhia teie mau matahiapo i roto i terā mau pū, tē ravaʻi ra ānei e te parau nō te hiʻopoʻaraʻa, nō te mea faʻaroʻoroʻohia i te tahi taime, tē vai ra te mau matahiapo, ʻaita rātou e haʻapaʻo maitaʻihia ra i roto i te tahi mau pū. E ʻoia, ʻua fārerei mātou i te reira mau huru fifi. ʻAita hoʻi ia navaʻi i te pae ʻau nō tā mātou pū rave ʻohipa, ʻa noa atu ia te reira, ʻua ʻite maitaʻi tātou tō mātou vairaʻa. E te auraʻa ra, e tītauhia ʻia rahi atu ā te mau rauti, nō te raveraʻa te mau ruhiruhia, ʻia māramarama maitaʻi rātou i roto i tā rātou tau haʻapiʻipiʻiraʻa, nō te teiaha o te tōroʻa, nō te teiaha o te tōroʻa e amohia. Teiaha, tē vai atoʻa ra te reira pae, mai te teiaha roa te tōroʻa, nō te mea tē faʻaroʻo ra tātou ia Nancy, e 24 hora, te mahana taʻatoʻa, te pō, e faʻanahoraʻa hoʻi ia tā rātou nō tā rātou pū. Mea tauihaʻa, nō te mea pauroa te mau tōroʻa, nō te raveraʻa i te taʻata, mea tauihaʻa. Taʻata paʻari, ʻaore rā tamariʻi, e mea tauihaʻa hoʻi. Fatere Hau, faʻaroʻo atoʻa nei tāua i rāveʻa ra i roto i te manaʻo o Nancy, te parau ia nō te faʻatearaʻa i teie mau matahiapo, te ʻāfaʻiraʻa ia rātou e faʻaori haere nā rāpae, tē vai ra vetahi e ʻitea roa atu e nehenehe e ʻāfaʻi, nō te teiaha hoʻi o tō rātou maʻi, tē vai ra rā e nehenehe e ʻāfaʻi, tē ʻere ra rā i te mau vāhi tāpeʻaraʻa nō te haumitiraʻa nō teie paʻi mau matahiapo, e aha te faʻanahoraʻa, e ravehia te tahi faʻanahoraʻa nō rātou? E, tē vai ra hoʻi faʻanahoraʻa, ʻaita hinaʻaro haʻamāuruuru e haʻapaupau maitaʻi i te tāvana nō Punaʻauia, nō tā rātou ʻōpuaraʻa. Terā atoʻa te hiʻoraʻa o te hau fenua teie mahana, nā roto i te aniraʻa o tō mātou peretiteni, nō te mea tē hinaʻaro ra hoʻi mātou e tauturu te mau feiā paʻari, i roto hoʻi te pae o te mau ʻutuāfare, nō te mea tē ʻite nei mātou tē vai ra hoʻi terā fifi e haʻamāuruuru maitaʻi vau, haʻapaupau maitaʻi vau te tāvana nō Punaʻauia, nō teie ʻōpuaraʻa tā rātou. ʻŌpuaraʻa faufaʻa roa nō te mea, manaʻo anaʻe vau nō te haʻamanuia te mau ʻōpuaraʻa, ʻia faʻatūʻati hoʻi te mau tāvana i te fifi nō te reira. E, nō teie aniraʻa, nō teie mau taʻata, nō te faʻaʻanaʻanatae ia rātou, nō te mea fare haumitiraʻa ānei nō te haere rāpae. Hinaʻaro au e faʻaara tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa rahi tāʻu i rave ra, te 25 e te 24, 24 nō Māti, e 25 nō Māti, i ʻō te haʻapiʻiraʻa teitei nō te université nō Punaʻauia. ʻUa tītau ʻena vau te tahi mau piahi, e hōʻē matahiti teie nei nō te rave terā ʻohipa nō te haere roto te mau ʻutuāfare, roto te mau motu ātea, nō te hiʻo ē, e hia taʻata paʻari, e rave, terā mau taʻata paʻari nehenehe e faʻaea roto tō rātou ʻutuāfare, ʻo terā mau taʻata paʻari, e tuʻu roto i roto te mau pū. Nō te reira, teie mahana, e 83 atoʻa ra pū, parauhia ē nō te haʻapaʻo tō tātou mau feiā paʻari, e te parau atoʻa ra ʻoutou ē, tē vai ra te fifi nō te haere hiʻopoʻaraʻa ia rātou. Terā ia te ʻohipa tāʻu hinaʻaro e rave i teie rururaʻa rahi, nō te mea feruri, e feruri ʻāmui tātou pauroa nō teie tumu parau nō te matahiapo nō ananahi. Tāvana, ʻua faʻahiti mai ʻoe i nā ʻua nei e te rave rau mau faʻaʻanaʻanataeraʻa e faʻataʻahia e ʻoutou, e te ʻoire nō Punaʻauia. ʻAhani nei na, tātara mai na, e aha mau nā ra te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa? Auē, ʻua rau te mau faʻanaʻanataeraʻa, ē. Nā mua roa te mea hiaʻaihia i te mau parau matahiapo nō Punaʻauia, te tere faʻati. Tere faʻati. Auē, e maha tere faʻati te matahiti. ʻAore teie tere faʻati i hope atu ra, e rā atu ʻo mea, ʻo māmā mā, ʻo pāpā mā, haere mai nei tāpaʻo tō rātou mau iʻoa. Mea faʻahiahia roa, e mea ʻoaʻoa, ē, nō te ʻoire, te hiʻoraʻa atu tō rātou ʻanaʻanataeraʻa e, ʻa tahi ra rātou ʻa haere faʻahou e tere faʻati. Mea maoro terā, terā te tahi, tere faʻati. Haere roa mātou i Tautira, Teahupoʻo, faʻahoʻi mai, faʻatāmaʻa ia rātou. Nā mua rātou e haere i terā tere faʻati, faʻatāfe nā mua ia rātou, fifiri, mea, teiʻota pauroa, hou rātou ʻa reva atu ai. Nā niʻa hoʻi ia te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, ia te bus, ē, pereʻoʻo mataʻeinaʻa i haere nei atu. Hoʻi nei mai, mea māuruuru maitaʻi. Te piti, ʻoia hoʻi, te parauhia paʻi nā mātou tēnā mau mahana e 500. Alors, nō te mea, pauroa te matahiti i te ʻāvaʻe ʻātopa, e haʻamau mātou hōʻē tāmāʻaraʻa nō te parau mau matahiapo. E feruri maitaʻi mā tātou, i Punaʻauia, ʻua hau 5000 matahiapo. ʻAita e haere 5000 atoʻa ra e nō te tāmāʻa te reira mahana. Te matahiti e tāpeʻahia mai te ʻoire, ʻoia hoʻi, i te matahiti 70 haere atu ai. Rātou te fānaʻo i teie tāmāʻaraʻa a te matahiapo, nō te faʻahanahanaraʻa i tō rātou mahana ʻōroʻa. E, nō teie mau faʻanahonahoraʻa, nō teie mau parau matahiapo, tei niʻa mai te matahiti 60 haere roa atu i niʻa. E, ʻua rau, te 500, te 500. Haere anaʻe mai mātou nō te parau ē, e rā, pāpā mā, rā tā tātou mau parau mea mahana, 500, 80 matahiapo tē haere mai nei, alors, pourquoi? Nō te aha? Nō te mea, i roto terā mahana, tē vai ra te taurumi. Tē vai ra te faʻanahonahoraʻa nō te faʻaʻetaʻetaraʻa i te tino. Parauhia paʻi terā, te ʻori, te ʻukulele, te tai chi atoʻa, mea au atoʻa nā te mau parau mea pāpā mā, te mau parau tai chi, e te rima ʻī atoʻa. I roto teie mau parau mahana, ʻua ʻāpeʻehia mai teie mau mahana, te mau taureʻa, te mau tamariʻi haʻapiʻiraʻa, nō te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, nō te lycée Saint-Joseph nō ʻOutumaoro. Mea ʻanaʻanatae roa tō tātou mau parau metua, tē ʻite ra ē teie mau parau uʻi ʻāpī tē haere mai i terā mau mahana. Māuruuru maitaʻi Kāti, tē faʻaarahia mai ra e tē vai ra te tahi uiraʻa, haere tātou e fārerei ia Rarahau Maha'a Cheong, Rarahau, tei iā ʻoe ra. E Juliano, i teie taime, e piti noa uiraʻa tāʻu e tāpeʻa mai nō tā tātou mau manihini, ʻa tahi, e aha te fāito matahiti e tano e faʻariro i te hōʻē taʻata ei matahiapo, te piti o te uiraʻa tāʻu e tāpeʻa mai, e aha te fāito moni ʻia tuʻuhia, ʻaore rā ʻia tāpaʻohia tā tātou mau metua paʻari i roto i te mau pū fāriʻiraʻa matahiapo, e tē vai ānei ra te tahi mau moni tauturu tā te ʻutuāfare ʻaore rā te fētiʻi tamariʻi e fānaʻo nei, nō roto mai ānei i te ʻāfata turutaʻa ʻaore rā te tahi atu mau pū. Terā te uiraʻa, e ui roa ia tātou i te uiraʻa i tō tātou faʻaterehau, faʻaterehau, te uiraʻa i mua ia tātou, e aha te mea e nehenehe e pāhonohia i te mau taʻata e ui mai ra? ʻAita, nō te pae o teie mau, te pae o te mau tautururaʻa. Tē vai ra hoʻi te fare tururaʻa, te fare CPS e turu mai, tē vai atoʻa ra te pae o te pū tōtiare, tē turu atoʻa ra. Nō te reira, nō te mea tē ʻite nei mātou, tē vai ra hoʻi te tahi mau fētiʻi, tē hinaʻaro e aupuru tō rātou mau taʻata paʻari e ʻohipa maitaʻi roa. ʻIa ani-anaʻe-hia mai, e aha te momoʻehia e au te aniraʻa, nō terā paʻi mau taʻata e parauhia e matahiapo, e aha te fāito matahiti e riro rātou e parauhia e matahiapo. Te matahiti, e 60, terā rā, faʻaroʻo atu ra ʻoe ia tāvana nō Punaʻauia, parau ra ʻōna e ʻua rahi roa te matahiapo teie mahana, e nō te faʻatāmaʻa, e rave rātou te mau matahiapo e 70 matahiti, nō te mea, tē ʻāpī noa atu ra te mau taʻata paʻari, nāhea paʻi, terā, parau mai tāvana e faʻaʻanaʻanatae ia rātou, faʻaʻori, taurumi, e ʻāpī hoʻi ia rātou, nō te reira e taui riʻi paha ia te matahiti teie nei, nō te mea teie mau taʻata e 60 matahiti, tē vai ʻāpī noa ra rātou, nō te mea mea rahi roa, tē rave noa ra te ʻohipa, ʻaore tē tanu noa ra te māʻa, tē vai noa ra rātou roto te mau ʻutuāfare, nō te reira, e maitaʻi ia tā ʻoe parau nō teie mau huru tumu parau, nō te mea i teie nei parau ai ē, tē vai ra te fifi nō te mea tē vai atoʻa ra te ʻohipa ʻoaʻoa e tupu nei. E, ʻua ʻite tāua te huru o tō tātou hiroʻa tumu, hinaʻaro hoʻi tātou e aupuru tō tātou mau taʻata paʻari, terā rā, tē vai ra hoʻi te tahi mau fifi, ʻo nō te reira, e tano hoʻi e ʻāparau, ʻāmui. Māuruuru maitaʻi faʻaterehau nō teie mau pāhonoraʻa, Heimanu. Terā i teie taime, vaiiho roa tātou te tuhaʻa mātāmua, e hiʻo mai ra tātou i te piti o te tuhaʻa, ʻoia hoʻi te parau o te mau matahiapo e ora ʻōtahi noa ra, e ʻaita e tamariʻi pihaʻi iho ia rātou, e rave mai ra tātou i te parau o Pāpā Amin, nō Raʻiātea, 93 matahiti tōna, e tē itoito noa ra teie pāpā, e rave ʻoia i te ʻohipa faʻaʻapu, e ʻite mai ʻoutou i roto i teie hōhoʻa, e taʻata teie nō te pāutuutu maitaʻi i te pae o te feruriraʻa, e i te pae atoʻa ra o te tino. ʻUa haere roa atu tō mātou nei pāpaʻi veʻa ʻo Jessica Doucet e fārerei roa atu iāna, ʻa hiʻo mai. ʻAta ravaʻai i niʻa i te poti ʻōhupu i tōna ʻāpīraʻa, i te matahiti 2009 rā ʻo Pāpā Amin i ʻōpua ai e hoʻi mai i Raʻiātea e tōna hoa here. Matahiti 2017, ʻua faʻaruʻe mai tōna hoa faʻaipoipo, e mai te reira atu taime e tae mai i teie mahana, ʻo nānaʻi iho i tōna oraraʻa. Parau noa mai hoʻi terā tamaiti, tā haere riʻi mai paʻi te faʻaea, paʻi, ʻaita, mea au roa nā ʻine. Tē hinaʻaro e ora i paʻi iho te mau tamariʻi? ʻAita, mea faʻahuru e ora nā ʻoe piʻi iho, faʻaroʻo paʻi ʻoe terā haʻuti paʻi tā rātou, e te pae mātau. Paʻari paʻi teie nei. Te pae ʻoe terā mānini, nō atu rātou e tūtuoha noa. Te pae ʻāfaro. ʻAita ʻo Pāpā Amin i haʻaparuparu noa aʻe, noa atu tōna paʻari i te mau mahana atoʻa tē rave nei ʻōna i tāna tāpura ʻohipa, atoʻa atu i tōna fare tunu te māʻa, nā reira te ʻohipa faʻaʻapu. E ara mai nei au e poʻipoʻi, e haere au tunu tāʻu kāfē, inu tāʻu kāfē, paʻi ana, hoʻi ā mātou e meiti, haere roa tāʻu parau, terā parau ʻerevi, pauroa terā parau, parau, pauroa te tutuʻi. Hutihuti riʻi i te here, hiʻohiʻo riʻi ʻoe, hōroʻa te tahi māʻa, hiʻohiʻo nā niʻa. Mea nā ʻō noa paʻi, pauroa te mahana tōʻu oraraʻa. Tē tiʻaturi nei ʻo Pāpā Amin, e itoito noa ā, e tae roa atu i te taime i ʻāpiʻihia ai ʻōna e te Atua, ʻia ʻore, nā te tamaiti atu ra ia te faʻaotiraʻa hopeʻa. Tōʻu e terā manaʻo, ʻāraʻi vau ē, e ora noa hoʻi paʻi hūmiti ra, e tae atu i te mahana hopeʻa, hope tā ʻoe contrat, ʻua oti. ʻAita e manaʻo e haere roto te hōʻē pū e fāriʻi nei te mau matahiapo. ʻAita, ʻaita. E pēnei paha rā, ʻaita e manaʻo hoʻi, nā te tamariʻi i haʻapaʻo atu ra. Te oti te mea ra ʻaita. Mai te peu e nehenehe ʻoe e faʻaea noa i ʻō mai terā pae, e tae noa i hea, e nehenehe ʻoe e tunu i te māʻa, ʻaita e haere. Nō tāna atoʻa mau hiʻopoʻaraʻa nā Pāpā Amin, hoa e faʻaitoito, i te ʻāvaʻe nō ʻēperēra ʻoia e hoʻi ai i Tahiti, nō te hiʻo i te taote. Tē fāriu ra vau i te taime i niʻa iā Titaina, Titaina i ʻō paʻi Taiʻarapu mā, tē vai atoʻa ra nei te mau taʻata matahiapo mai teie te huru, e ʻaita e tamariʻi faʻahou i pīhaʻi iho, terā rā, tē itoito noa ra ʻoia i te raveraʻa i tāna ʻohipa. E, tē vai ra te reira mau huru taʻata paʻari, ā? Tē vai atoʻa ra tā mātou ia e hiʻopoʻa nei, e arataʻi nei, teie ia mau metua paʻari tē paruparu ra, e nā mātou ia e hiʻo vai ānei hōʻē vāhi nō rātou, ʻo tō te hōʻē ʻutuāfare fētiʻi, e i niʻa atoʻa te faito, te faufaʻa moni, ā? Nō te ʻaufauraʻa te reira mau ʻutuāfare fētiʻi, ʻaore rā te reira mau pū. Nō te mea ʻia tuʻu anaʻehia teie mau metua mai teie te huru i roto i te tahi pū, e tītauhia e ʻaufau i te moni i teie pū, nāna e fāriʻi mai i teie metua. E, mea nā reira te faʻanahoraʻa. E, i roto paʻi i teie faʻanahoraʻa, ʻua ʻite tātou, tē vai ra te mau metua, e pēnei, e aha te tumu rātou ʻaita e haʻapaʻo faʻahou ia ra te tamariʻi i teie mahana? Ā, ʻua rau huru te tumu, ā, ʻua reva te mau tamariʻi rave i te ʻohipa i te ātea i Farāni nei, ʻaore rā ʻohipa tā rātou i Papeʻete, mai te peu tā mātou mau matahiapo nō Taiʻarapu, tei Papeʻete, mea ātea tā tō rātou mau tamariʻi raveraʻa ʻohipa, ʻaita tā rātou taime faʻahou nō te ʻatuʻatu tō rātou metua. E, te reira te tahi hiʻoraʻa, tē vai atoʻa ra, e ʻere mea nehenehe roa, ā. Tē vai atoʻa ra te tahi mau tamariʻi, ʻaita rātou hiʻo faʻahou tō rātou metua, nō te mea tō rātou ʻāpīraʻa, mea ʻino tō rātou metua i niʻa ia rātou. Ā? Tē vai ra te reira huru faʻanahoraʻa, e, noa atu rā, nā mātou ia e hiʻo i hea vāhi mātou e tuʻu ai iāna, e ani hoʻi mātou iāna tōna mai te peu e hinaʻaro ʻōna, ā. Nō te mea tē vai atoʻa ra te tahi faʻanahoraʻa, te tahi tauturu, e tonohia te hōʻē rauti, te reira tōna tōroʻa, mea pātana tāna, e ʻaufauhia ʻōna nā niʻa i te hora, tē vai ra te tino moni, ā. Hoʻi mai vau i niʻa i terā uiraʻa Facebook nō ʻArauʻe ra, nei iho te tuhaʻa moni nō te mau pū, ā, nō te mau ʻutuāfare, e mea nā te mau pū hoʻi e faʻaoti tā rātou tino moni, nā niʻa i te ʻāvaʻe, e tā mātou rā, tē vai ra hōʻē tāʻotiʻaraʻa nō te tauturu. E. Te auraʻa mai te peu e maraʻa atu tā rātou faito moni, e teie e maraʻa i ʻoutou. Tā mātou e vai noa tā mātou tino moni tauturu i terā ʻōtiʻa, teie rā, nehenehe mātou e faʻarahi atu te tauturu, tei niʻa iho noa te faufaʻa moni a te matahiapo, ā, e tā tōna atoʻa ʻutuāfare fētiʻi, ā, mai te peu tē vai ra tāna tamariʻi, tē vai ra rātou te ʻohipa, nehenehe mātou tītau atoʻa ia rātou, ʻia tauturu nō te ʻaufau te moni o te ʻutuāfare fētiʻi. Māuruuru maitaʻi Titaina, fāriu vau i te taime i niʻa iā Tati Pere, mātauhia ʻoe i te fenua Tahaʻa, ʻua faʻaruʻe ʻoe i tā ʻoe ʻohipa, nehenehe tāua e parau, mai te reira, piti matahiti, nō te ʻatuʻaturaʻa i tō ʻoe nā metua paʻari, mea ʻōhie ānei, Tati Pere, te raveraʻa i te reira faʻaotiraʻa? Nā mua roa, ʻia ora na maitaʻi, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, ʻia tītauraʻa ia tā ʻoutou tītauraʻa mai. Tē hiʻohiʻo ra vau tā tātou tumu parau e pāhonohia nei tō tātou mau tiʻa, tae noa atu te faʻatere hau. Tē poroporohia nei paʻi teie nei te mahana, te parau tō tātou mau rūʻau. tē faʻafaʻahia nei i roto i te mau fare, fare rūʻau, nā ʻō paʻi tātou e, i ʻō paʻi ia tō rātou, te toeʻaraʻa o tō rātou mau mahana, tae roa atu i te mahana hopeʻa. Nā ʻō paʻi pāhono poto noa atu vau ē. ʻAhani paʻi tō mau rūʻau te fānauraʻa mai paʻi te mau tamariʻi ē. I ʻāfaʻi-atoʻa-hia atu paʻi te pū haʻapaʻoraʻa te mau tamariʻi e tae roa atu tō rātou paʻariraʻa, ʻa haʻapaʻo atu ai tō rātou oraraʻa. Terā. Teie nei nō ʻoe, i raro mataʻi o mātou, ʻaita tēnā faʻanahoraʻa. Nā mātou hoʻi e haʻapaʻo tō mātou metua. Terā rā, mea rahi roa te mau pāhonoraʻa, nō te mea, i ō mātou i raro mataʻi, tē vai ra hoʻi, tē hōpoi nei hoʻi tō rātou mau metua i nei Tahiti nei paha, e vaiiho mai ē. Te piti te pāhonoraʻa, tē vai atoʻa ra te mau tamariʻi i teie mahana, tē rave ʻohipa ra. E ʻaufau paha ia rātou te tahi mau taʻata haʻapaʻo. Terā rā, mea iti roa tamariʻi e te reira faito. E ʻimi, e ʻaufau te metua, e ʻaufau te taʻata haʻapaʻo, haere haʻapaʻo tō rātou metua. Te rahiraʻa hoʻi tē faʻaruʻe ra hoʻi rātou tō rātou metua. Hōpoi, nā ʻō paʻi tātou ē, nā te hau e haʻapaʻo, ʻaore rā, nā te pū tōtiare, ʻaore rā, nā te fare turuutaʻa. Terā rā, Nicolas, i roto paʻi i teie faʻanahoraʻa o tā ʻoe i faʻaoti, tē fānaʻo ra ānei ʻoe i te tahi tauturu? Teie mahana, tē fānaʻo nei vau, terā rā, e te mea ʻōhie teie tauturu tē fānaʻoraʻahia mai e vau, nō te mea tē hiʻopoʻa atoʻa ra te fare turuutaʻa teie mahana, te mea nā mua aʻe, nehenehe hoʻi te fētiʻi tamariʻi, e tū pāpū mai te fētiʻi tamariʻi, te mau ʻōtua rā, mea pāpū mai te, e nehenehe rātou e haʻapaʻo, e ʻaufauhia nā te fare turuutaʻa. Teie mahana, ʻua rave te fare turuutaʻa te tahi mau faʻatureraʻa, e nehenehe te faʻatureraʻa ʻino. Nō te mea tē vai ra paʻi te mau fētiʻi, ʻaita e haʻapaʻo nei tō tātou mau rūʻau, mea haʻapaʻo aʻe rātou i teie tuhaʻa moni, e ʻaufauhia ra rātou nō te haere haʻapaʻo. Tōna auraʻa ra, ʻia topa aʻe mai te moni, e iti paha ia te haere haʻapaʻo, e rahi aʻe i te mahana, nā te ʻino hoʻi mau rūʻau e haʻapaʻo hoʻi ia rātou. Mea nā reira, teie nei vau i fāriʻi i te fare turuutaʻa, e nehenehe mea ʻōhie, nō te mea e pauroa mai rātou e hiʻopoʻa, e tupu hoʻi ki te torotororaʻa. Nicolas, e hia tuhaʻa moni tā ʻoe e fānaʻo ra i te ʻāvaʻe? E 50,000 farāne, terā ia tauturu aidant fētiʻi. 50,000 farāne. Teie metua tāʻu haʻapaʻo nei, e piti rāua, tōʻu hoa, metua hoa nōʻu nei, tō māmā rūʻau, tō pāpā rūʻau. ʻAita te fare turuutaʻa i fāriʻi terā tauturu e piti. ʻUa fāriʻi noa rātou hōʻē. Mea hiʻo anaʻe rā tātou te moni ʻāvaʻe, e ʻaufauhia ra paʻi te mau metua paʻari tōʻu, te fare turuutaʻa, e ravaʻi hoʻi te haʻamāuʻaraʻa niʻa hoʻi ia rāua piti noa. Tāpiri mai hoʻi ia te tauturu, noa atu ʻua faʻaʻore, ʻaita te fare turuutaʻa i fāriʻi terā e piti tauturu. ʻUa fāriʻi noa rātou hōʻē. ʻAita paʻi vau e ʻopa roa atu nei te reira e tītau mai hoʻi te tauturu nō te haʻapaʻo hoʻi tō tātou mau. Terā Nicolas, i roto paʻi i teie faʻanahoraʻa, teie paʻi parau tāua, te parau nō te roʻi, nō te mea ʻaita tō ʻoe nā metua paʻari e maraʻa faʻahou i te haere, e nā vai tauturu ia ʻoe nō te amoraʻa i teie hopoiʻa nō te hoʻoraʻa mai te roʻi nō rāua? ʻAita, nā te fare turuutaʻa hoʻi e amo te hopoiʻa, terā rā, nā te taote paʻi ia e haere mai hiʻopoʻa, e hāmani te mau. Tītauhia e parau faʻatiʻa nā te taote. Parau faʻatiʻa, e oti. E vaiiho, e hōroʻa te pū, e roto te tiʻa hoʻi te pū tōtiare, CPS. Nā rātou e tiʻa hoʻi, e hoʻi, e piti ʻāvaʻe i muri mai, mea e roaʻa te tauturu, e fānaʻo e terā tauturu nō rāua. Māuruuru maitaʻi. I te mea haere mai vau i niʻa iho ia tāua i Titaina, e hia faito moni ʻia ʻaufau-anaʻe-hia te mau taʻata e ʻāpeʻe nei i te mau matahiapo, faʻaroʻo iho nei tāua 50,000 farāne, i ō ʻoutou nā mai te peu terā te tino moni, ʻua ravaʻi ānei? Pāpū roa ia e mea iti roa teie tuhaʻa moni, nō te hiʻoraʻa, ʻua ʻite hoʻi ia ʻo Tati Pere, tōna parau. Teie ia te tahi vāhi nā mua roa ʻia tae hōʻē ruhiruhi ia roto pū, nā mua roa e faʻaʻohipa hoʻi ia mātou te mau rāveʻa roto ʻutuāfare fētiʻi. Mai ia Tati Pere, teie ia faʻanahoraʻa parauhia aidant fētiʻi. E nā te hōʻē ia mero o te ʻōpū fētiʻi e hiʻo i tōna metua paʻari. E tē vai atoʻa ra, e tītau mātou te parau a te taote atoʻa, e tītorotoro atu ai, e mea rahi te mau vāhi tā mātou e hiʻo, e oti, e faʻaoti ia mātou, e hōroʻa terā tauturu. Tē vai ra, e fānaʻo te mau taʻata e tauturu ra, te hōʻē atoʻa haʻapiʻipiʻiraʻa roto terā faʻanahoraʻa. nā te CFPA e rave mai terā tuhaʻa. E te vāhi ia taʻa ʻē, i te mau rauti, tā rātou hoʻi te reira tōroʻa, nō rāpae mai ia rātou. E, tei nā tāpeʻa mai ra vau terā manaʻo mai roto mai ia Tāti Pere, 5000 tāna e fānaʻo ra, nō hōʻē taʻata paʻi. Nō te aha ʻaita ʻōna e nehenehe e fānaʻo nō terā e piti, nō te mea, nā metua paʻari e piti, ʻaita rāua e nehenehe faʻahou e haere. ʻOia, parau mau roa, mai te peu e piti taʻata tā ʻoe e rave ra. E tano hoʻi ia ʻia tātaʻipiti te tinu moni, teie nei rā, tā mātou mau tātureraʻa, hōʻē noa ia taʻata, pēnei aʻe teie parauparauraʻa tā tātou teie pō, e faʻariro e taui te reira faʻanahoraʻa, e ʻia nehenehe hōʻē taʻata tauturu e fānaʻo, mai te peu e piti taʻata tāna e rave ra, ʻaita ia mātou te parau ra, tei niʻa atu ia te reira mau faʻanahoraʻa. Haere ia vau i niʻa i tō tātou faʻatere hau, faʻatere hau, tē faʻaroʻo ra tāua i teie nei umeumeraʻa, e aha te mea e nehenehe e haʻapāpū? Māuruuru maitaʻi, terā te ʻōpuaraʻa ia te hau fenua teie mahana, nō te mea tā mātou fā, hinaʻaro hoʻi mātou ʻia riro pauroa tō tātou mau tamariʻi taʻata tāne i roto i te ʻutuāfare, mai ia Nicolas Pere. Haʻapaʻo tō rātou taʻata paʻari. E nō te reira, teie rururaʻa rahi tāʻu i rave ra nō te faʻatūʻatiraʻa pauroa teie mau fifi, nō te mea tāʻu mau tere, roto te mau taʻamotu ātea, terā hoʻi tā rātou e ani mai, faʻarahi riʻi tā rātou tino moni, i roto hōʻē ʻāvaʻe, nō te mea ʻua ʻite hoʻi vau, teie ʻohipa fifi roa, ʻohipa toiaha roa. Hoʻi mai vau i niʻa i terā hōhoʻa tā tātou i ʻite, ʻaita mea tātou e paraparau nō teie taʻata paʻari, matahiapo tā tātou i ʻite. ʻUa ʻite, hinaʻaro vau parau mai te peu ē, tē vai ra te tahi tāpū fenua, e tē vai ra hōʻē fare maitaʻi nō te hōʻē matahiapo. Tē vai ra te mau tamariʻi, e ʻoaʻoa hoʻi tō tātou mau matahiapo, ʻaita hoʻi rātou haere i roto hōʻē pū. Nō te reira, te tahi mau taʻata mai ia Nicolas, hinaʻaro hoʻi vau e turu maitaʻi, e terā te fā tō mātou, tā mātou faʻatereraʻa. Faʻatere hau, nō teie paʻi rururaʻa rahi tā ʻoe e faʻaineine ra, ʻua fārerei ʻoe i te mau tāʻatiraʻa, e aha te mea i matara mai mai roto ia rātou? ʻAita tā rātou hinaʻaro, hinaʻaro hoʻi rātou ʻia taʻo-parau-hia i niʻa i teie tino moni nō terā mau taʻata e turu nei teie mau taʻata matahiapo. E terā atoʻa mau, tē vai atoʻa ra te matahiapo, tē vai atoʻa ra te taʻata e huma mero atoʻa rātou, ʻeiaha e haʻamoʻehia. Pauroa te fifi e fārereihia nei roto hōʻē ʻutuāfare. Terā ia. Tāvana, ʻua ʻite na tāua i teie hōhoʻa o teie pāpā ʻāmui nō Raʻiātea, 93 matahiti, ʻua ʻite atoʻa tāua tae ana teie faito matahiti, e ʻere te taʻatoʻaraʻa o te mau matahiapo e naʻehia atu i teie faito matahiti. I roto i te ʻoire nō Punaʻauia, tē vai nei vetahi mau pāpā, e naʻehia rātou teie faito matahiti, e tē itoito noa ra, ʻaita e tamariʻi piʻi iho ia rātou? E, māuruuru maitaʻi i te aniraʻa tā ʻoe, Manutahi, e, tē vai ra, tē vai ra te mau pāpā metua, e noho nei i Punaʻauia, e mai te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua haere, ʻua haʻamau te ʻoire i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī, e hōroʻa i te tahi mereti māʻa, te tahi māʻa nā teie mau pāpā matahiapo, nā teie mau metua, e rātou anaʻe tē noho ra i tō rātou ʻutuāfare. ʻA tahi ia, ʻaore rā, tē vai ra te mau pāpā matahiapo, e tamariʻi, terā rā, e reva, e haere i te ʻohipa, poʻipoʻi roa ʻahiata, pō hoʻi mai, ʻaita e māʻa nā teie mau, nā teie metua. Terā, ʻua fāriʻi ʻo Tāvana e tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e ʻāfaʻi i te mau māʻa, mai te monirē e tae roa atu te mahana pae, i roto teie mau metua, e noho nei rātou, ʻo rātou anaʻe tō rātou nohoraʻa. Mea moni, mea moni, terā rā, e ʻohipa faʻahiahia nō tō tātou mau metua. E ʻāpeʻehia mai, ʻāpitihia mai teie hōroʻaraʻa, teie māʻa, ʻāfaʻiraʻahia teie māʻa, i te rautiraʻa mai, ʻāfaʻihia hōʻē tiʻa nō te ʻāparauraʻa. ʻĀparau i teie matahiapo, e 15 miniti ānei, nō te, ʻeiaha paʻi teie natiraʻa o te tōtiare ʻia motu. ʻIa motu. ʻIa motu, e, terā mea faʻahiahia roa, e, mai te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua nūmerahia e 20 matahiapo, tā mātou e tauturu nei. E haere mai vau i te matahiti o te mau matahiapo nō Punaʻauia e haere nei e faʻaʻanaʻanatae ia rātou. ʻAita, mau matahiapo, tei niʻa hoʻi te faito 60 matahiti. E haere atoʻa mai vau i terā faito a Tati Pere, te mea i niʻa te mau, nā hea parau, te mau parau taʻata, te mau tamariʻi, e aupuru nei tō rātou mau metua. ʻUa haʻamau atoʻa te ʻoire, nō te mea tē faʻaroʻo ra vau, DSF e parau ra ē, tē vai ra te CFPA, tē vai atoʻa ra te ʻoire nō Punaʻauia, mai te matahiti 2015, i haʻamauhia ai teie mau tau haʻapiʻipiʻiraʻa. Nō te mea mea faʻa, comment dire, mea faʻahiahia. Mea faʻahiahia roa, nō te mea, ʻeiaha tātou e manaʻo noa ē, teie mau parau metua, haʻapaʻo atoʻa tātou te mau taʻata e rave nei i tō rātou mau metua. Tē vai ra te mau haʻapiʻipiʻiraʻa, e mea ʻoaʻoa, nō teie mau parau taʻata, teie mau parau tamariʻi, tē nā ʻō ra ʻou e māuruuru maitaʻi, e tāvana mātou teie mau parau tau haʻapiʻipiʻiraʻa tā rātou, e mea tāmoni ʻore atoʻa. Nā tāvana, e haere roa tātou i mua, e faʻahiti mai ra tātou i te mau ʻōpuaraʻa e vai nei i roto i te mau tāʻatiraʻa, ʻua haere atu mātou e fārerei i te tahi tāʻatiraʻa, ʻoia Hotuareanui nō Faʻaʻā, e tāʻatiraʻa teie e ʻāpeʻe nei i te mau tamariʻi, ʻo tei ʻōpua na e ʻiriti atoʻa i tāna mau ʻūputa, i tōna mau ʻūputa, i te mau matahiapo atoʻa, e rave atoʻa hōʻē tereraʻa ʻohipa mā te ʻāpeʻe maitaʻi i te mau matahiapo. ʻUa fārerei-roa-hia atu rātou e tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ʻo Rarahu Mahaʻa Chiang, tumu parau ra teie haʻapaʻohia mai e Juliano Tautu. Teie tātou i roto i te tāʻatiraʻa Hotuareanui Faʻaʻā, pū i haʻamauhia i te matahiti 2005 ra, peretitenihia e Yannick Tevaearaʻi. Pū teie e tauturu ra i te feiā ʻāpī nō tā rātou haʻapiʻiraʻa, e nō te ʻimi atoʻaraʻa i te ʻohipa nā rātou. ʻA pae matahiti i teie nei tō te peretiteni feruriraʻa, e faʻaʻano i tā rātou tāpura ʻohipa, ʻoia hoʻi, te ʻiritiraʻa i teie pū, nō te tautururaʻa i te mau matahiapo nō Faʻaʻā. Mea aroha roa terā mau matahiapo tā tātou e te haʻapaʻo vāhi, ʻua haere roa paʻi tātou mea te pō paʻa, farāni, e. Piti, toru taime i roto te hepetoma, haere mai rātou i ʻō nei, e fārerei rātou te mau tamariʻi, te mau taureʻa, e hōʻē rave, hōʻē ʻohipa, e hōroʻa mai rātou tā rātou mau ʻite. Nō teie taime, mea iti roa te mau rāveʻa nō te fāriʻi i teie mau matahiapo i roto i teie tāʻatiraʻa. Tē tiʻaturi nei rā ʻo Yannick, e fānaʻo ʻoia i te tauturu nō te paepae i teie ʻōpuaraʻa. ʻAita hōʻē vāhi tā mātou i ʻite, nō te fāriʻiraʻa te mau matahiapo. Te mau taʻata faʻatere tō tātou, te hau fenua, ʻaore rā te ʻoire, hōroʻa mai te hōʻē fenua nō te hāmani i teie pū, e nā rātou ʻaufau nō te tauturu te mau taʻata, te mau matahiapo tō tātou, ʻaita atu ia, terā noa i te hinaʻarohia, ʻia tauturuhia mai. Te pāpū, noa atu e ʻōpuaraʻa noa teie, ʻua ineine rā te mau rima tauturu nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa i te mau matahiapo e tomo mai i roto i teie tāʻatiraʻa. Mea rahi te ʻohipa tā mātou e tuʻu nā rātou, te mau mea, nā hea parau, i niʻa iho te māʻa, i niʻa iho te ʻahu atoʻa, nā hea e, nā hea, hāmani, ʻia ani ra, i roto te ʻohipa rimaʻī, rimaʻī atoʻa, faʻaʻapu, ʻaita rātou e fiu haere mai i ʻō nei. ʻAita te feruriraʻa e haʻaparuparu ra, tē tiʻaturi pāpū nei te peretiteni nō teie tāʻatiraʻa e manuia tāna ʻōpuaraʻa, ʻia ʻore hoʻi te mau matahiapo e vai ra i roto i te ʻoire nō Faʻaʻā, ʻia vai ʻōtare noa i roto i tō rātou ʻutuāfare, e i roto i te mau aroā. Faʻatere au i teie nei tāua i teie hōhoʻa, teie tāʻatiraʻa, tāʻatiraʻa teie e haʻapaʻo ra i te mau feiā ʻāpī, e tauturu ra i te feiā ʻāpī, i teie mahana tē ʻōpua ra teie tāʻatiraʻa, e ʻiriti ā i tōna ʻūputa nō te fāriʻi i te mau matahiapo, terā rā, ʻua ʻite tāua nō te ʻiriti, nō te faʻararahi atu, e tītauhia i tāpura faufaʻa. Nāhea te tautururaʻa i teie mau tāʻatiraʻa rātou e hinaʻaro ra, ʻiriti tō rātou ʻūputa i te mau matahiapo? ʻIa ʻite mai tātou teie tāʻatiraʻa tē turuhia ra nā te hau fenua, ʻaita e fifi. E ʻua ʻāparau mai rātou nō teie ʻōpuaraʻa tā rātou, ʻua parau atu vau ē tē turu atu nei mātou, nō te mea ʻua ʻite vau terā hoʻi te fā a te hau fenua, hinaʻaro hoʻi mātou e turu atoʻa te mau tāʻatiraʻa, nō te mea nā rātou e hōroʻa mai te tahi mau hoa ʻāpī, te tahi mau manaʻo, mau feruriraʻa ʻāpī nō teie mau matahiapo tō tātou. E nō te reira, tē parau ra ʻōna, tē vai atoʻa ra hoʻi terā taime e hōroʻa nei teie mau taʻata paʻari te tahi ʻite nō te mau taʻata ʻāpī. E terā atoʻa hoʻi tāʻu fā, hinaʻaro vau ʻia vai noa hoʻi tō tātou mau taʻata paʻari, ʻia vai atoʻa tō tātou mau taʻata paʻari mai te tahi mau metua haʻapiʻi nō tō tātou mau taʻata ʻāpī. Nō te reira teie mahana, ʻia tuʻuhia hoʻi pauroa teie mau fifi e fārereihia nei i roto tō tātou tōtaiete i ʻō nei hoʻi rā i Tahiti nei, i roto hoʻi hōʻē feruriraʻa, i roto hōʻē ʻutuāfare ʻoaʻoa. Fāriʻi mai au i niʻa iho ia tāua e Tati Pere, i Tahaʻa, faʻahiti ʻōna, ʻua ʻite na tāua i niʻa i teie hōhoʻa, te tahi tāʻatiraʻa ʻo tei ʻiritina i tōna mau ʻūputa i te mau matahiapo, inaha tāʻatiraʻa teie i haʻamauhia nō te mau tamariʻi, i Tahaʻa, tē vai ra ānei e tahi mau tāʻatiraʻa, taʻa noa atu i te parau o te tūʻaro, taʻa noa atu i te parau o te taʻere, mau tāʻatiraʻa e ʻāpeʻe nei i te mau matahiapo? ʻAita, ʻaita roa atu ā, nā te ʻutuāfare hoʻi nāna e haʻapaʻo ra tō tātou mau metua, e haʻapaʻo hoʻi te reira mau faʻanahonahoraʻa hoʻi ia rātou, i roto noa atu ʻutuāfare. E aha te tahi piʻiraʻa tā ʻoe i te mau faʻatere i Tahaʻa, haʻamau te tahi mau pū, ʻaore rā i raro mataʻi taʻatoʻa? Te reira uiraʻa, ʻaita vau tō reira, nō te mea i ʻō ia mātou e te mau motu, mea iti paʻi te mau rūʻau, ʻaita paʻi te reira mau faʻanahoraʻa mai i ʻō nei i Tahiti, mau pū haʻapaʻoraʻa te mau rūʻau, i ʻō mātou, pēnei aʻe, mai te peu e ravehia te reira faʻanahoraʻa tāʻatiraʻa nō te mau faʻanahonahoraʻa i tō tātou mau rūʻau, mea nō ʻō nei rā, i tō te mau rūʻau tō ʻō nei, i niʻa iho te ʻēpero mataʻeinaʻa, nō te mea, te ʻanaʻanatae noa ra rāua, ia au noa i te fare. Terā. E Titaina, i roto paʻi i te tuhaʻa o tā ʻoe haʻapaʻo ra te auraʻa, nō te paʻi mau matahiapo, mau pū, ʻoia rā, ʻaita ʻoutou e fārerei ra te mau fifi mai teie, nō te mea pauroa paha tā ʻoutou mau pū i Taiʻarapu mā, e matahiapo anaʻe tō roto. E, tāʻu parau ʻāraʻuaʻe ra, ʻaita e navaʻi te mau rūʻau ia, roto i te reira mau pū. E, nā rātou hoʻi ia, nā te mau faʻatere hoʻi ia e faʻatianiani i te parau nō te faʻanahonahoraʻa, nō te faʻahautihutiraʻa tō rātou mau tino, nō te haʻapiʻipiʻi faʻahouraʻa tunu maʻa nei. E tē vai atoʻa ra te tahi, e te haʻamāramaramaraʻa ia rātou i niʻa iho i tō rātou maʻi. E tā rātou atoʻa ʻōpū fētiʻi, tē vai ra te reira vāhi. E tā mātou tauturu nehenehe atoʻa e hōroʻa, ʻoia hoʻi ia te tahuʻa manava. Nehenehe atoʻa te mau ruhiruhi ia te ʻoto ra rātou, ʻaore rā te māuiui nei rātou, e fārerei hōʻē tahuʻa manava. E tē vai atoʻa ra te mau tāʻatiraʻa nō te parau nō te Alzheimer. Tā mātou e nehenehe mātou e faʻanaho te hōʻē taime matahiti, hōʻē rururaʻa, e te mau tāʻatiraʻa atoʻa tē hiʻo nei te parau o te mau ruhiruhi ia, mai te mau tāʻatiraʻa, mai ia Tutelle Gère nei, mai te mau arataʻi, tē vai atoʻa ra te mau tāʻatiraʻa e hiʻo rātou te parau nō te manava, te mau maʻi manava o te mau rūʻau. E te reira te mau tāʻatiraʻa tā mātou atoʻa e tītau ia rātou nō te tauturu mai teie mau ruhiruhi ia tā mātou e arataʻi nei. Māuruuru maitaʻi Titaina, terā te piririʻi atu ra tātou i te pae hopeʻa nō teie nei mātuturaʻa manaʻo nā tātou. Hōʻē tumu parau hopeʻa o tā tātou e hiʻo mai, ʻoia hoʻi te parau ia nō te mau matahiapo e tē piri atu ra rātou i te pae hopeʻa nō tō rātou oraraʻa. ʻUa haere atu ʻo Jessica Doucet Taveri i te tahi hōhoʻa nā tātou i te fenua Tahaʻa, tā tātou ia hiʻo mai. I roto i teie ʻutuāfare, piti taʻata tei paruparu, te māmā rūʻau, 76 matahiti tei tupuhia i te maʻi AVC i te matahiti 2017 ra, e te pāpā rūʻau 80 matahiti tei tupuhia te maʻi manava Alzheimer. Nā Tati Pere te moʻotua e tāvini nei ia rāua. Piti matahiti vau i rohirohi ra, e nei te oraraʻa nei, mea e faufaʻa rahi rā nō tātou, nō te mea e faufaʻa rahi atoʻa nō ʻō nei, nō te mea tei roto hoʻi te pāpaʻi i te Pīpīria, e tāvini tō tātou metua, peu e utuʻa tāua, e ʻia faʻaʻorehia paha e tāua hara. Faʻaineine i te mau rāʻau, faʻahapu i te pape, tunu i te māʻa, e ʻere i te ʻohipa naʻinaʻi nō te ʻōpū fētiʻi. E mai tā te taote iho ā i tahu, ʻua haʻaparuparu te tino o tōna metua paʻari, teimaha atoʻa ia te raveraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻAita atu tā Tati Pere maoti e rave i te tahi faʻaotiraʻa faufaʻa roa, faʻaruʻe i tāna ʻohipa nō te tāviniraʻa i te metua. Naunau hoʻi vau tāʻu ʻohipa, naunau atoʻa rā vau tāʻu metua paʻari, ʻua naunau roa atu aʻe rā vau tāʻu metua paʻari i tāʻu ʻohipa. ʻUa vaiiho vau tāʻu ʻohipa, ʻua tāvini vau ia rāua. Māuruuru atoʻa rā vau te mau fatu ʻohipa tōʻu te vāhi tāʻu i rave, nō te mea ʻua poroʻi atoʻa mai rāua iāʻu e te mahana rāua e reva e tīaʻi mai, e hoʻi iho au tāʻu ʻohipa. ʻUa haʻatae mai atoʻa ʻōna i tāna mau tāviriraʻa hōhoʻa i niʻa i te tahua natirara, nā reira te mau fārereiraʻa auhoa, e noa atu te rohirohi, ʻaita ʻōna e tātarahapa i teie faʻaotiraʻa. Fārevaraʻa vau te fenua Farāni, ʻua reva atoʻa, ʻa tahi ra paʻi haere atoʻa e nā Farāni, e teie hoʻi pāpā tei ʻāpeʻe mai iāʻu, e te ora maitaʻiraʻa mai vau, ʻōna tei topa hoʻi i roto i te maʻi rahi, ʻo tāʻu ia e rohirohi, nā ʻō paʻi ia tātou ē, ʻua faʻahoʻi hoʻi, faʻahoʻiraʻa hoʻi, e faʻahoʻi, nā te taʻatoʻaraʻa hoʻi terā faʻahoʻiraʻa, tāvini hoʻi ia tō tātou metua. I au i te mau tahuraʻa a te mau taote, eʻita te pāpā rūʻau e maoro mai, ʻua pāpū rā ia Tati Pere ē, maoti tōna here i tōna metua paʻari, i maoro mai ai ʻōna. Terā te fāriu ra vau i niʻa ia Tati Pere, te mea tāʻu i tāpeʻa mai ra i roto i teie nei hōhoʻa ʻoia hoʻi, terā parau ē, tō ʻoe metua tāne paʻari, e ʻaore rā mahana riʻi noa e toe ra, e vaiiho mai ai ʻōna i te ao nei, tāʻu uiraʻa ia ʻoe, ʻua ineine ānei ʻoe nō te fāriʻiraʻa i te reira? Mai te peu te reira nā te Fatu ia e faʻaoti, ē? Faʻaoti nei te Fatu ē, tō tātou mahana hopeʻa, ʻeita te ʻō nei e parau atu ē, ok, ānei vau tē nā mua atu e reira nā rūʻau e ora noa. Terā rā, nehenehe vau parau ē, toru taime paʻi te taote te tahuraʻa, e ʻua hape paʻi terā e toru taime te tahuraʻa te taote, e tē vai ora noa. Te tahuraʻa te taote tōʻu metua paʻari, teie pāpā rūʻau tōʻu, e piti hepetoma. Teie māmā rūʻau tōʻu, e piti, e toru ʻāvaʻe. Teie ʻāvaʻe māti, e tiʻahia e rāua e piti matahiti, tē vai noa. Nā ʻō ra hoʻi e vau ē, tei te taʻata atoʻa hoʻi nāna e haʻapaʻo ra i te metua, nō te mea e ʻite atoʻa mai rātou, ʻo here, e, nō te mea e ʻere mea ʻōhie nō ʻoe, e Tati Pere, nō te mea, nā ʻoe e faʻahapu i te pape, nā ʻoe e faʻatāmaʻa, e taui e rāua ia te taime haumitiraʻa. Te reira, pauroa, te mau mahana atoʻa, monirē tāpati. Tāpati e monirē, te reira, terā, pauroa te mahana, e nei te oraraʻa, e nei tō te ʻohipa naʻinaʻi, mea e utuʻa atoʻa hoʻi nā tātou terā, nō te mea, te raveraʻa mai teie metua tō tātou, e te fānauraʻa mai rātou tō tātou mau tamariʻi, e nei hōʻē e piti. Tē vai ra faʻanaho 10 tiʻahapa tamariʻi, ʻua ora paʻi te mau tamariʻi. Nō te aha paʻi ia i te hōʻē, ʻaore rā e piti, e nehenehe e haʻavata, e haʻapaʻo paʻi i tō tātou mau metua. Terā. Faʻatere au, i mua paʻi i teie nei mau manaʻo tā tātou i faʻaroʻo ra, te mau metua riʻi tē piripiri atu ra paʻi i te pae hopeʻa o tō rātou oraraʻa, tē vai ra ānei te tahi mau rāveʻa nō te faʻaitoito ānei te mau taʻata e haʻapaʻo ra ia rātou, te ʻutuāfare fētiʻi, tamariʻi, e tē vai ra ānei te tahi rāveʻa atoʻa nō te ʻāpeʻeraʻa i teie mau matahiapo, hou rātou ʻa vaiiho mai ai i te ao nei? E, hinaʻaro e haʻamāuruuru faʻahou ia Tati Pere nō te ʻohipa faufaʻa roa tāna i rave. Nō te mea teie hōhoʻa, e pūhaʻuraʻa hoʻi ia nō te feruriraʻa o tā mātou faʻatereraʻa nō te aha. Nō te mea tō mātou feruriraʻa, nō te mea e tuʻu-anaʻe-hia teie fifi i roto hōʻē ʻutuāfare i teie nei nā Tati Pere i rave teie mau metua, mau metua, e ʻohipa faufaʻa roa i teie nei tātou tē haere ra rātou, terā hoʻi te ʻōrama roto hōʻē oraraʻa mai te peu nehenehe e ʻāpeʻehia teie mau ruruhu ia, ʻia faʻaea noa hoʻi rātou i roto tō rātou nohoraʻa. Nō te reira, ʻua faʻanaho vau hōʻē faʻanahoraʻa rahi parauhia nā roto te reo farāni, schéma d'organisation sociale et médico-sociale, nō te mea tē ʻāpiti ra vau, te tōtiare e te ea, i te nehenehe e faʻatūʻati teie e piti atoʻa ra tumu parau, e nō te tauturu atoʻa hoʻi ia teie huru, tō Tati Pere, tauturu teie mau taʻata mai iāna e tauturu nei teie mau taʻata matahiapo. Nō te mea, ʻia ʻite na, ʻia ʻite, ʻia faʻaroʻo atoʻa tātou ia Tati Pere parauraʻa ē, te faufaʻa o tōna oraraʻa, terā hoʻi ia tōna tiʻaturiraʻa i roto te Fatu. Terā tō tātou huru te māʻohi. ʻIa patuhia hoʻi tō tātou oraraʻa i roto tō tātou hiroʻa tumu, e i roto atoʻa tō tātou faʻaroʻo. Nō te mea teie mahana, ʻua ʻōpua atoʻa vau e rave te ʻohipa, e te mau hui faʻaroʻo nō te hōroʻa mai hōʻē faʻanahoraʻa pāpū nō tātou pauroa, ʻaita e nehenehe e rave noa te ʻohipa, te hau fenua, te pae o te tōtiare, te mau tāvana rātou noa, te mau ʻoire. Nō te reira teie mahana te manaʻo anaʻe vau faʻatūʻati pauroa teie mau taʻata e rave mai te ʻohipa maitaʻi nō te mau ʻutuāfare e nō tō tātou mau feiā matahiapo. Terā i te taime e tāpapa roa tātou ia Rarahu Maha'a Siong, inaha e uiraʻa teie tei topa mai niʻa iho i tā tātou nei ʻapi Facebook nā Tino TV, Rarahu, tei iā ʻoe ra. E, Heimanu, māuruuru maitaʻi, hōʻē noa uiraʻa tāʻu e tāpeʻa mai, pēneiaʻe iā ʻoe paha, Titaina Conchos, nāhea te hōʻē taʻata e fānaʻo i teie tauturu moni fētiʻi, e inaha tē vai ra tei ʻore fānaʻo i te reira, nō te aha? Mai tāʻu i parau iho ra auʻu nei ra, e tē vai hoʻi te mau, tā mātou mau tītorotororaʻa, e hiʻopoʻa mātou rave rau vāhi o te oraraʻa, e o te faufaʻa atoʻa o te mau fētiʻi, e tītau ra te tauturu, e faʻanahoraʻa, e tītorotoro mātou te pae nō te ruhiruhi ia te hinaʻaro ra e fānaʻo hōʻē tauturu, e tītorotoro atoʻa mātou te taʻata tauturu. E hiʻo mātou te pae o te taote atoʻa, e te faufaʻa moni a te ruhiruhi ia, e tā te taʻata tauturu atoʻa, tē vai ra hōʻē ʻōtiʻa, ʻeiaha ʻōna e hautū te reira. E te tahi vāhi atoʻa, e hiʻo mātou, ʻaita paha te taʻata e tauturu ra e tano i te rave tāna, tōna metua paʻari, e tē mātou e fāriʻi i te reira faʻanahoraʻa. Rave rau te mau tumu. Nō te faʻanahoraʻa i te tauturu. Māuruuru maitaʻi Titaina, māuruuru maitaʻi atoʻa ia tātou pauroa i te ʻāmuiraʻa mai i te pō, ʻua ʻite au ē, e hōʻē hora, e ʻere atoʻa, e te ravaʻi nō te tuatāpaparaʻa i te tumu parau. Māuruuru maitaʻi rā tō ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou nei mātuturaʻa manaʻo i teie pō. Vaiiho vau te tahi taime, hōʻē miniti, nā niʻa iā ʻoutou, nō te hōroʻa mai te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō ʻoutou, i niʻa i teie mātuturaʻa manaʻo tā tātou i tupu i teie pō. Haʻamata mau nā niʻa iā ʻoe, Titaina Conchos. Parau rahi roa tō te ruhiruhi ia, tō te matahiapo, nō te mea e faufaʻa rahi tāna, e puta ʻōna nō tō tātou oraraʻa, nō tō tātou ʻāʻamu ʻōpū fētiʻi, e tē vai ra te mau taote, te mau tāʻatiraʻa, te pū tōtiare a te hau, e te pū turutaʻa, e hau roa atu, tē vai nei te here, tē vai nei te here, tē vai nei te aroha, tē vai nei te ʻatuʻaturaʻa, e rāʻau pāpū terā, nō te ʻia roa te oraraʻa o tō tātou mau matahiapo. Māuruuru maitaʻi Titaina, faʻahoʻi vau te tahi manaʻo hopeʻa, i roto iā ʻoe Nicolas, hōʻē miniti hōroʻa vau nā ʻoe. ʻA haʻapaʻo hoʻi tō tātou mau rūʻau, tō tātou mau metua, ʻa haʻapaʻo nā tātou, ʻa haʻapaʻo, e paʻi, mai te peu hōpoi anaʻe tātou tō tātou mau metua i roto i te fare rūʻau ra, ʻa hōpoi pauroa atu i te faufaʻa fenua, e paʻi, e haʻapaʻo i tō tātou mau metua te fare rūʻau ra, ʻa te fenua ra, tāpeʻa mai i te pūtē. ʻA rave hoʻi tātou tō tātou mau metua, te parau nō te tauturu teie, 50,000 farāne. E tuhu ʻo nehenehe e hōhora roa atu, tātara roa atu, e ʻaufau mai terā moni nō te ʻaufau, nō te haʻapaʻo tōʻu iho metua, terā rā, e faufaʻa tauturu, ʻua roaʻa te tauturu, ʻa haʻapaʻo hoʻi tō tātou metua, terā. Te taime tei roto iā ʻoe Cathy Pichon, hōʻē minuti, manaʻo pūʻohu. E, ʻia ora na, ʻaita, teie manaʻo hopeʻa, ʻoia hoʻi ia, nā niʻa i te iʻoa hoʻi te tāvana ʻoire, e tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tiʻaturi mai, tē ʻāpeʻe noa ra te ʻoire Punaʻauia i tāna mau matahiapo. ʻIa roa atu e fifi te reira pae, nō te mea tē ʻite nei te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e ʻohipa faʻahiahia, nō te aupururaʻa i teie tō tātou mau metua. E hōʻē hinaʻaro ra vau e haʻamāuruuru maitaʻi, te rahiraʻa o te mau faʻanahoraʻa a te ʻoire nō Punaʻauia i tō tātou mau matahiapo, ʻoia hoʻi, te haʻamāuruururaʻa i teie pū, i teie pū ʻohipa a te hau farāni, parauhia paʻi e contrat de ville. Maoti aʻe teie pū i tauturu atoʻa mai te ʻoire nō Punaʻauia, nō te faʻahaereraʻa tāna mau parau faʻanahoraʻa, ʻāpeʻeraʻa i teie mau parau metua. E te parau hopeʻa, ʻa here tātou i tō tātou metua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi Kati, teie nei faʻahope roa atu ai tātou i te manaʻo pūhau, nā niʻa ia ia tāua e faʻatere hau, hōʻē minuti. Māuruuru maitaʻi, nā roto hoʻi ia i te iʻoa atoʻa o te peretiteni o te hau fenua, e pauroa te mau faʻatere hau nō te hau fenua. Hinaʻaro au e haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou pauroa, haʻamāuruuru ia tātou, te mau tāʻatiraʻa ānei, te mau ʻoire taʻatoʻa, te mau uʻi faʻaroʻo, ʻo tātou tē faʻaroʻo mai nei, pauroa te mau taʻata e rave nei teie ʻohipa pihaʻi tō tātou mau taʻata paʻari. ʻUa ʻite tātou e fenua tātou nō te hau, fenua tātou nō te here, e fenua tātou nō te hau, e nō te faʻatura te taʻata, nō te reira, teie mahana tē tītau nei vau ia tātou pauroa, ʻia hōroʻa tō tātou rima nō teie mau taʻata paʻari tō tātou, faʻaroʻo mai nei tātou, ʻaita nei tō tātou taʻata paʻari, ʻaita atoʻa tātou i teie mahana, ʻaita rā tātou nehenehe e huti tō tātou hoa. E nō te reira faʻatura tātou ia rātou, faʻatura atoʻa hoʻi ia tātou ia tātou, nō te mea ananahi, ʻo tātou atoʻa tē riro mai ia rātou. Nō te reira tē ani haʻehaʻa nei vau ia tātou pauroa, e hiʻo mai nei ia mātou, hinaʻaro vau, ʻia hōroʻa tātou tō tātou rima, nō te tauturu tō tātou mau feiā, mau feiā ruruhia, e mau feiā paʻari. Māuruuru maitaʻi te faʻaroʻoraʻa mai. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi ia tātou pauroa i te pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa nō teie pō nei. Hou tātou ʻōpani roa atu ai, tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru atoʻa i terā mau taʻata i muri i tā tātou tāviri hōhoʻa e faʻaʻoromaʻi mai ra nō te tāviriraʻa ia tātou i teie pō. E haʻamāuruuru atoʻa i nā taʻata e pāpaʻi ra i tā tātou hōhoʻa i teie pō. E haʻamāuruuru atoʻa i tō mātou tuahine, ʻoia hoʻi ia Rarahau Mahaʻa, ʻoia tē tāpapa atoʻa mai i teie pō nō te tautururaʻa i teie nei mātuturaʻa manaʻo nā tātou e manaʻo. Terā ia hoa here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻa o teie nei mātuturaʻa manaʻo, tē tiʻaturi nei au ʻua riro teie mau manaʻo atoʻa i faʻahitihia i teie pō, ei haʻaferuriraʻa ia tātou, ei haʻapiʻiraʻa atoʻa ra ia tātou, te uiraʻa ra, ʻua ineine ānei ʻoutou nō te tāvini i tō ʻoutou mau metua e metua paʻari, i hau ʻāpiʻihia mai ai ʻoia e te rāhunu. Tē nā ʻō ra paʻi terā parau i roto i te puta moʻa a tō tātou Atua, e aha paʻi tāʻu e hōpoi nā Iehova, nō tōna hāmani maitaʻi ia tātou. E ʻo ʻoe, e aha tā ʻoe e hōpoi nō tō ʻoe nā metua, hou ʻoia ʻa vaiiho mai ai i te ao nei, e nō tāna atoʻa mau hāmani maitaʻi ia ʻoe, i pū mai ai ʻoe i te ao nei. Te aroha ia rahi, pārahi ana.